Wayagi d Trans World Radio, Monte Carlo, i kun-iheddren s teqbaylit, ḥassiset tura i rebɛa n ssaɛa imeslayen n lxir s tmeslayt-nwen. Inna-d Ṛebbi, igenni d lqaɛa ad fnun, lameɛna awal-iw ur ifennu ara. Kker ay afellaḥ, tessawal-ak-d tmurt. Ɛeddan tura wussan n usteɛfu, wussan iɣezzifen deg unebdu, tura lqaɛa teswa. Kker ay afellaḥ ɣer tmurt, kerz-itt, dɣa ad tmegreḍ tamegra iṭuqqten deg lweqt-is. Acuɣef bunadem ikerrez akal? Deg lweqt imi ur tettarew ara lqaɛa, tettuɣal teqqur. Zerriɛa n yisennanen d ucikaw tteɣlayen deg-s dɣa ad mɣin. Ma ur ttwakksen ara, ad uɣalen ad ɣemlen nneqla lɛali ara yuɣalen d lweqt i bunadem, d lqut i bunadem. Issefk-as i ufellaḥ ad ikrez, ad ikkes ayen ixeṣren, ad yerẓ, ad ibren akal iqquren i wakken ad t-iheggi, ad iqbel zerriɛa lɛali. Uqbel i yezmer Ṛebbi ad izreɛ zerriɛa deg wawal-is, zerriɛa lḥeqq deg wulawen-nneɣ, issefk ad issenger ddnub, ad ikkes lɛawayed d ccɣel n dir ilan am isennanen d ucikaw. Issefk tikwal ad yerẓ ulawen-nneɣ s leɛtab d lehmum, uqbel ara ntub, ara neqbel s wanuz leslak sɣur-s. Imiren i yezmer Ṛebbi ad izreɛ deg wulawen-nneɣ iṣfan zerriɛa lḥeqq d lǧuda, lxir d ṣṣber, ssehla d lmaḥiba. Mi ara banen wigi deg wulawen n bunadem, Ṛebbi ifṛeḥ, alaxaṭer temɣi-d zerriɛa deg wawal-is ittwazerɛen deg-neɣ. Zineb tekreh taberranit-nni i d-ittasen s axxam-is. Mi ara d-tas, dima ad d-tawi yid-s taktabt, dɣa ad tent-tɣer nettat d Taseɛdit tislit-is. Qqaren deg taktabt ittusemman Inǧil. Zineb teẓra am akken ɛeǧben-as imeslayen-nni i Taseɛdit. Tugad nezzeh tislit-is ad d-tuɣal d lkafer ittaxren ɣef ddin inselmen. Daymi teqqim ula d nettat yid-sen, ad teḥsis i taberranit-nni. Akkagni i tezmer ad tɛass tislit-is. Rju kan ad truḥ taberranit, dɣa ad ceɣleɣ yis. Rju kan ad truḥ taberranit, dɣa ad ceɣleɣ yis, i d-tenna Zineb. Tameddit-nni, lǧiran slan-as i Zineb tekkat tislit-is. Ẓran-tt mi teffeɣ ɣer tḥanut deg mmi-s, ad s-teḥku ayen akk yeḍran, ayen ɣef i teḥsis tislit-is. Ul n Zineb yeččur d lɣucc ɣef lkufar-agi d Sidna Ɛisa-nsen. Ṛebbi i yessnen ulawen d ixemmimen n lɛibad akk, iẓra ul n Zineb. Iẓra mačči kan leɛdawa-nni ay tesɛa, lameɛna iẓra diɣen tismin d lexdeɛ, lawk d tiḥila ay tesɛa kul ass. Iẓra akken ay tesɣar ul-is ɣef Inǧil, d win i d-iceggeɛ Ṛebbi ad isellek at ddunit ddnubat-nsen. Ṛebbi iẓra ul n Zineb am akal iqquren, uqbel i yettwakrez. Ibɣa s lmaḥiba-s ad tt-yerr d tin iheggan ad teqbel awal-is s lefṛaḥ. Akken i tezdem yiwen wass deg tiẓgi, Zineb teɣli, terrez deg uqjar. Ccher i teqqim deg uxxam-is, tettnazaɛ, teɛteb s lqerḥ-nni deg uqjar-is. Tugi merra ad teḥlu. Dɣa mmi-s yugi, yewwi-tt ɣer ttbiṭar. Dinna tufa iman-is gar iberraniyen. Ur tezmir ara ad tečč lmakla-nsen, ur tefhim ara tameslayt-nsen, d lweḥc ameqqran i tesɛa deg wul-is. Ḥaca d Ṛebbi i sɛiɣ, i d-tenna yiwen wass akken i tettru, ḥaca d Ṛebbi i sɛiɣ! Tmektay imeslayen n taberranit-nni, tebda tettḥebbir fell-asen. Iqerreb ɣur-s Ṛebbi deg lweqt-nni, ihedder-as. Dɣa terfed s wallen-is, teẓra berra afellaḥ ikerzen igran-is. Akal-nni iqqur, ittwaɛfes, iččur d isennanen d ucikaw. Afellaḥ-nni, ulama yufa lxedma-s tewɛer, Iṣebber armi iger-nni yuɣal iṣfa. Ayen ur nmelliḥ ara ittwakkes, dɣa ihegga ad ittuzreɛ. Iger-nni d ul-iw, i d-tmekta Zineb s lḥazen s terẓeg. Allen-is ččurent d imeṭṭawen. Ṛebbi yewwet-iyi, iɛaqeb-iyi, d tamcumt i lliɣ, nufqeɣ fell-as. Ṛebbi amzun ikerrez ul-iw s leɛtab-agi, iwakken ad nedmeɣ ad qebleɣ awal-is deg Inǧil. Ul-im a tamɣart, ul-ik ay amḥas, iqqur? Tesɣareḍ ul-ik ɣef win ittusemman d mmi-s Ṛebbi, Sidna Ɛisa? Ḥader! Ṛebbi issen ulawen-nneɣ. Ma tesɣarem ulawen-nwen ɣef leslak Ṛebbi, izmer ad ken-yerreẓ, ad ikerrez ulawen-nwen s leɛtab, alamma tqeblem s nndama leɛfu-ines. Ma ur ken-iɛaqeb ara tura, ad yeḥkem fell-awen deg lḥisab d lɛiqab, alaxaṭer tugim ad tqeblem s wanuz ayen yebɣa ad awen-d-yefk d tikci. Wid ikerrzen tura deg tmurt n Leqbayel sivilizin, sɛan atraktur iǧehden. Ulac leɛtab am zik, imi bunadem ikrez s lemɛun ittwuqmen s usɣar neɣ s wuzal, d lmal i t-ijebden. Beṣṣeḥ, mazal llan di tmurt n Leqbayel lembuɛen kagni. D acu d azaglu? Azaglu d ayen yuqmen ɣef timgraḍ lmal iwakken ad qqimen seddaw lḥekma n lemɛellem-nsen. S uzaglu-nni ittaṭṭaf-iten, inehher-iten iwakken ad ddun anida i yebɣa netta. Aṭas i aɣ-ihedder Ṛebbi ɣef uzaglu deg wawal-is. Nezmer ad nili seddaw uzaglu n Cciṭan. Ṛebbi ibɣa ad aɣ-iserreḥ deg uzaglu-agi iweɛṛen, ibɣa ad aɣ-yerr seddaw uzaglu-ines isehlen. Azaglu n Cciṭan igezzem, iḥerreq, ittawi-aɣ kan leɛtab. Azaglu n Ṛebbi ishel. Wid iqeblen azaglu-ines tteddun di lehna d lefṛaḥ, lxaṭer ayen iweɛṛen ikkes, yeɛni ddnub i ten-iḥerqen. D ayen i d-yenna Sidna Ɛisa: "Aset-d ɣur-i, kunwi irkul iɛetben, yeɛyan, ad awen-sriḥeɣ. Rret azaglu-inu fell-awen, ḥefḍet seg-i, imi nekkini sehleɣ, unzeɣ deg wul. Ad tafem ṛṛeḥma i tirwiḥin-nwen. Alaxaṭer azaglu-inu ishel, ttɛebga-inu fessuset." Win iwumi ttwaɛfan-as ddnubat-is, ila d imserreḥ. Daymi ur ikkat ara, ur inufeq ara ɣef uzaglu n lemɛellem-is, imi d netta i s-ikksen leɛtab i t-iḥerqen. Yenna-d yiwen zik, yiwen itebɛen Sidna Ɛisa: "Beddet s unṣaḥ deg lḥurriya i aɣ-irra Lmasiḥ d leḥrur, ur ttarrat ara iman-nwen seddaw uzaglu n waklan n ddnub, alaxaṭer zik tettwafem di lḥala n waklan seddaw azaglu n ddnub." Sin izugla. Win iḥerqen d win isehlen. Acḥal medden xtiren win iḥerqen, win n ddnub, win n ddunit, alaxaṭer qqaren abrid Ṛebbi yewɛer. La. Win illan seddaw uzaglu n Sidna Ɛisa, ittaf ṛṛeḥma i terwiḥt-is. Mi ara terrem azaglu ɣef lmal, ad textirem sin d yiwet ṣṣifa, yeɛni ur tettawim ara aɛudiw d ikri, alaxaṭer ur ɛdilen ara deg tikli-nsen, la deg lqedd, la s tazmert. Aɛudiw ad izwir ikri, dɣa azaglu-nni ad yerreẓ. Sidna Ɛisa yeqqar-as i win isellmen iman-is s lekmal ad yili lmumen-ines: "Ur ddukklet ara kunwi d wid ur nettamen ara seddaw yiwen uzaglu." Anwa amur ilan gar lmumen d win ur nettamen ara? Lmeɛna-s ur ttekkit ara deg ccɣel n ṭṭlam ilan bla lfakya. Ɛasset iman-nwen ad teddum s luqam, mačči am imejhal. Ilaq ad necrik d wid yumnen am nukni, iwakken wa ad isseǧhed wa di laman-is. Ffɣet si gar-asen, ɛezlet iman-nwen, i d-yenna Ssid. Ad iliɣ d baba-twen, ad tilim d arraw-iw, i d-yenna Ṛebbi Uzmir. Ihi kkret, a wid iḥessisen, meyyzet ulawen-nwen ad teẓrem ma ččuren d isennanen d ucikaw n ddnub. Ass-agi, ma teslem i ṣṣut n win yebɣan ad ken-isellek, ur sɣaret ara ulawen-nwen. Lameɛna anfet-as i Ṛebbi ad iheggi ulawen-nwen ad qeblen zerriɛa lɛali deg wawal-is, iwakken deg tikli-nwen ad tili tamegra lɛali, tamegra lxir d lḥeqq i lɛaḍim Ṛebbi. Anwa d azaglu i yellan fell-awen? D azaglu iḥerqen? Neɣ d azaglu isehlen, azaglu n Sidna Ɛisa Lmasiḥ irẓan azaglu n ddnub? Win iqqaren, as-d ɣur-i, kunwi irkul iɛetben, ad awen-sriḥeɣ. Ma tumnem yis ayagi, ur duklet ara, kunwi d wid ur nettamen ara seddaw yiwen uzaglu. Ma yeṭṭef walbeɛḍ lemɛawen deg ufus-is, ittxezzir ɣer deffir, ur iṣelliḥ ara i ddula Ṛebbi. Ddnub iɣleb aɣbadan, ddnub isɛem-as udiɣen, isaweḍ-d lḥakuma ɣef imednuben merra. Seg igenni Sidna Ɛisa, yusa-d yezdeɣ di ddunit-a, yeɛteb ɣef ddnub-nneɣ, asmi yemmut ɣef usaɣar. Ayen teslam d lexbar lxir i kun-d-ikkan deg Trans World Radio Monte Carlo. Ma yeɛǧeb-awen lbyan-agi, ketbet-aɣ i wakken ad kun-nceggɛ taktabt n Inǧil baṭel. Ketbet-aɣ s tarumit, s taɛrabt, s taqbaylit. Akken i tebɣam, imiren ad awen-nceggɛ Inǧil bla lexlas. Ceggɛet-aɣ ladris-nwen. Ma tebɣam ad awen-nceggɛ diɣen qra leqraya, aql-aɣ nḥar ad neqbel tibratin-nwen. Ktbet ihi Lexbar Lxir, Défi, boîte postale 102, 38, Grenoble, France. Ḥessiset mkul ssebt ɣef lweqt-agi i Lexbar Lxir s teqbaylit. Ad kun-ibarek Sidi Ṛebbi, ad kun-irafeq deg ubrid n tidet.